martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sian saluhut roha i mana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna atau ni di batari hita i mana tersurat di Efesus bidu onom ayat 10 satu ayat 20 songonom mahatani di bata. Dukon ni gabitugu ma rohamuna di bagasa Tuhani do di bagasa kagugon na natugui. Suluko kamu mapaheyan si janta na siya di bata. Asa taralohamu uti-utian ni sibulisi. Aidada marukil hita mangalo mudar do sibuk. Akka harajao do akka parhuanso gabi sigonggom hasiangan hahulumonon. Akka tod dihacahaton na digijangi. Di bahini jalo kamu mapahian si jata na siya debata asa tarbahik kamu mangalo diari na jahating. Jalaho jongjong dung dipatuduk hamu sasuding. Atong jongjong mahamu marhohoso kasitongan digoting muna. Akanaong manulukon baju-baju pertahanan imahati orai. Marsipatu maapat muna lako makaringgason barita nauli pardamiani. Aku ni sudenay jalo kamu ma lubu-lubu haporsyaw ni. Hay tobak kamu do marhite siya ni sudi subia api ni parcahating. Jako kamu manang tahuluk haluaon dohot podang ni todi. Ima hatani di bata. Martang yang mahamu mardongan sadok pangidoan doh ele-ele di bagasa todi manang sadiharipe. Dungo jala jugul totong tumangihon saluhut akan abadian. Nangahupe asa dibuka pamangaku madok sidohonokku. Laho pabotohon hakumyun ni barita nauli mardongan hiras ni roha. Aitu sido disuruh aku natarateon asa marhiras ni roha aku disi makatahosa songon nataman. Ido sahana. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus mamukka adong jolma di portibion sahat tu sadarion anggo sakap nisibulis tung sohiado beruban bariksa taida sakap nisibulis makin canggih dong lam hebat do cara nisibulis laho makan curhon akan aporsiyay. Asa molo taida sian masa tu masa, sian ari tu ari, heba dos cara manang strategi nabi nain nisibulis laho menghancurkan, manang menikahi akan atinopan di bata terlumo bima songo jolma na tinopani di bata nagabisongon imagudi kubaran ni di bata. Alani strategi do alani cara ni sibulis di partikianon taida do gudang niya kahacahaton ng kekalahan-kekalahan orang percaya bahkan gudang ni natorop taida korban niya ka. Strategi ni sibulis taida do gudang nai tiap hari dia ke media-media. Tingkat kejahatan semakin meningkat. Tingkat perceraian semakin meningkat. Pembunuhan semakin meningkat. Korupsi semakin meningkat. Sudah itu tidak nuaing. Mangisobut makin meningkat kejahatan. Berarti monang do sibolis. Berarti hebat do sibolis. Berarti strategi iblis semakin luar biasa. Ternyata nang ketinggalan zaman nang sibolisi bahkan sibolisi pe lebih
menguasai teknologi dan lebih menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi yang semakin canggih. Baido iota sian turpukon. Alani dia makadonga saha porsyaon molo lengahi tadi sido berengot tanah kaningani. Makin hari kita akan tersesak. Jalau do di hamak kadonga saha porsyaon napi napos ni rohani si Paulus tu huria Efesus. Songon huria ima na marparange songon anak hatiuron. Bohama huria Efesus ima naking mempersenjatai diri, mempertahankan diri, mengenal dan juga sekaligus ima nakaninganing untuk melawan dan mempertahankan imannya di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulut. Khobar tu dia makan dengan saha Porsya di pasahat si Paulus do. Adong figa-figa berengota cara yang dipakai oleh si Paulus untuk melawan iblis manang sibulis mangalo godaan-godaan. Alani dia makadunga saha porsyaon idotama Paulus memberikan tips, memberikan cara bagaimana menghadapi dan melawan godaan-godaan, melawan iblis agar kita mendapat kemenangan. Ido ubaina tidak senjata nih halak Kristen di ayat 10 1 ayat 20. Adong piga-piga na naing pasahaton na tuhita imanaking songon mengenakan perlengkapan senjata Allah. Na barjulu na nang dohonon ni si Paulus do tuhuria Efesus halak Kristenin lau mengadupi akahamaol strategi ni si bolisin na barjulu nang diajak duhita ima marhapo satu di bata bersandar pada Tuhan. Ido na barjulu molo di buku podai saya marhapo satu Jahoba mahu sian nasaroham do sian nasa gugum. Abatan nahar dohor tadi si agar manusia jangan pernah berpengharapan, jangan pernah bersandar pada dunia ini. Alai asatu di batama marhaposan bersandar pada Tuhan, menyerahkan hidupnya, berserah pada Tuhan, bahwa kita meyakini bahwa orang yang bersandar pada Tuhan dia tidak pernah meragukan kualitas imannya. Takiai nabiari di bagasan nguluna. Nabaduahon na indohonon ni turpukod do tuhita ima. Songon na indo ni si Paulus. Pakai hamuma kenakanlah. Pakai hamuma senjata perlengkapan Allah. Senjata ni halak Kristen. Hidup menakaningani asa taralo kamu, asa jalomu na haguguni, sulukok kamu ma pahean senjata nasian debata. Asa didok naing ma pajong jongo muna jala didok disi pajong jongo muna ima nakaningeni marhohoson hasitongan. Hohosok kamu mahasitongan digoting muna beri kak pinggankan kebenaran. Odo gabe sada ima nakaningeni pertahanata ternyata adalah nubagas ima nakaningeni beri kak pinggankan kebenaran. Bebekas dui molununga didok tuhita beri kak pinggankan kebenaran. Sada tudu-tudu doi i mahasitongan na gabi songon dasor ni hapor siapa. Nabaduahud didok ima nakengen berbaju jirahkan keadilan. Molo didok berbaju jirahkan keadilan sarupa me lima manulukon baju-baju pertahanan. Molo baju tak pakai ima songon menjaga molo didok gabe penopang, gabe didok rupani ima salah satu penguat, bahkan gabe
baju pertahanan lau menghadapi akka hamauluni akka senjata utiutian ni si polisi. Namangihu didok muse ima di ayat 15 marsipatu mapat muna lakom mabaritakon haringgason barita pardamaiani. Aduh lapatan ni. Lapatan na imana kaningani kaki yang berkasutkan kerelaan. Molo didok imana kangani kaki yang berkasutkan kerelaan manang marsipatu haringgason. Betu bagas do lapatan ni sipatu haringgason. Sipatu buri gebe bata ida marpani debak dan sipatu asana tertutup. Bahkan sipatu juga adalah simbol peperangan. Bahkan molotedo katetara dipakai do sipatu lahung salah satu kenyamanan kaki. Asa cepat jala asa bui atau merlojong. Jala itu bisa pakai hamu lubu-lubu manang ferisai hapor siam. Lubu-lubu ta ferisai ta hapor siam dipakai. Molo ferisai songo tameng dui. Molo songon lubu-lubu molong idok rupani tameng ima songon lau pemantulan manang idok somal tameng untuk pemantulan niaka senjata. Jadi tameng ido mempertahankan tameng ima lau ma betuita asa unang kena. Jala somal do se dipakai rupani tamengi lau marporang. Idok benda idok hapor siau nido gabi lubu-lubu manang perisai manang tameng kita adalah iman. Itu salah satunya adalah cara kita untuk melawan. Idok mamusia pakai hauma tahuluk haluaun. Idok benda si somal depan ini dipakai ma songot tahuluk manang topi. Mula ka polisi dok ka tentara molo marporang saya dipakai do tahuluki asa molo senjata manang velornya ka musuh. Unang pitor masuk tu ulune alai gabe tu sima jujungne ternyaman sian peluru. Bakai dok mau se ima nak ngani pudangi ima senjata pudang ima manang pudang dong songon dila ka soldado ka pistol aka budil panah ba na berupa akka senjata mesin maningo marupani. Ima aka pudang marang do ngani ima gabe sada parto diun tangiang. Ya ima na taida nakengani dipakai gabe sada senjata rohani manang gabe dalatta ima nakaningani mangalo musuh alai na perpudi didok me diame di ayat 10-25 ali terlumua me 10 na perpudi dok pasikop posijatai martangiang mahamu mardongan pangidoan. Ternyata juga adalah umat Israel sebelum berperang mereka berdoa martangiang. Lapatan na senjata sudi bahwa senjata yang paling luar biasa adalah doa. Itu yang doholon. Walaupun itu lengkap dengan baju jirah, walaupun itu lengkap itu dengan topi anti peluru, walaupun itu lengkap dengan tameng, walaupun lengkap itu dengan baju perang, ketoprang, alai di gijangi saluhu nakaingani didok tangiang i manakangani doa yang tidak putus-putus, doa yang terus-menerus di bagasan nama ngeleng-ngelek. Dungo jala jugul totong tumangihon selalu akan abadi. Itu salah satu natahapur saya sampai hari ini lah dua tangiang senjata yang paling luar biasa mengalahkan si iblis. Alani dia makarunga sahapur siya. Arong masada bayitan na mardonga puda ima hiba ni sibulison nanaing mga gujulmeng. Dilo iba na masonon. Di nasahali narupani lao may bana manopot sada halak na marsahit.
Di nomor saya itu dirawat di rumah sakit, dibuati dokter. Jala nunga sudi dokter mengalun obat doa ke perawat alai Roma sada keluarga ni nomor saya itu. Disonggopi si bulis may banang. Dung songoni didok nung diida para itu niya matay. Roma keluarga ni naking nama dok. Bahido dah dihamu amang. Ia layon nung ditangani dokter na piga-pigaryon. Alite ida nang adop perkembangan tong do pesongoni. Ang gwaw marnida ninna amate. Maruat alternatif maju ninna. Tersonggot nasida aru merubah alternatif ninna. Dunga di dokma. Ya ubat namar alternatif on ikon lao maju kita tu namalo ninna. Isi namalo ninna. Detu ninna. Lainaw marubani. Jala di dok lainaw do. Ala songoni do lay. Hamu pe parhalado do hamu. Nalilik kau marsahit. Hamu rumah dohi. Jamitamu na dile. Marbisuk kamu songunuluk. Marwa songo darapati. Idul hatamu na. Alani marbisuk kamu leh sahiton. Na songo 3 minggu lasan perubahan. Ang gua amad do lay. Marubah majo hamu. Tu namalo. Ninna marupani. Ubigi. Dia wakadongan di arahan nilai nai itu tersunggul dong. Ima amat situ namar saya ti. Itor buka dorana. Dungi disukun situ ma lainnya. Idi dia korebo tamu mulai adong nama alo pengubatan nin nama rupan. Adong lay di hutanami nama alo pengubati nin nama. Dungi dibuang ma amat situon. Marubat tunamaloy. Jala nung marubat ba tong dohot song ni. Alay nang tida di hawak kadong sa haporsyaon. Nung nga tarela haporsyon na. Nung nga imahibat ni sibulisi na kangani laumangela haporsyaon niya matay. Namadok buak kamajo tu namalo. Ayang guna mali mana bangga tor hibat ni umarupani alay didok namalo alani na olo romaruba di mana lah no toro masa dari dokter nunga sikola 3 tahun sikola kedokteran siping na alay Roma namalo on Roma detu nakangani tama isdiro olan modal keminyado do modal boneka do modal hola modal urus do modal bis do piso bui ito di do namalo ape dokter nakangani nong luja marsikola nong luja mangares akka obat dan di do lao to namalo iman nanang idota cara ni sibulis lao manikai cara iblis merusak iman kita di do meragam cara alani muldak hati kita dang manat hidup benedok nakalingani di paingo tu kita asa manat jala asa tahu kita manada sakap ni di bata di bagasan ngulut tahun jala di pola doridok dungo mahamu martangiang alani dipanggil si Paulus tu asa toto kala Kristen martangiang di sini tangiangi ima pangidoa do elehelek tangiangi di bagasan todi do di bagasan Tuhani mahita manang sari hari pe saya tutong mahita di bagas tangnya manang api naga adupi tapang asahum madibata pos marata marhapo satu jahuba mahita di bagasan guluto tapak kima sinjata na debata dungi dapat kita mahamunangan amin mau lihat madiho ali Tuhan dibata marhiti hatam nabedi amin.